andaba de planta en planta y que radiante con el fulgor del Rey Eterno se sienta libre de las tinieblas que cubría el orbe entero. Al número de los diáconos, complete mi alabanza y este sirio infundiendo el resplandor de su luz. El Señor esté con vosotros. Levantemos el corazón. Demos gracias al Señor nuestro Dios. En verdad es justo y necesario clamar con vuestras voces, con todo el efecto del corazón, a Dios invisible, a Dios Padre Todopoderoso, y a su único Hijo, nuestro Señor Jesucristo, porque Él ha pagado por nosotros, el Eterno Padre, la deuda de la vida, y ha borrado con su sangre inmaculada la condena del antiguo pecado. Porque estas son las fiestas de Pascua, en las que se inmola el verdadero Cordero, cuya sangre consagra las puertas de los fieles. Esta es la noche en que sacaste de Egipto a los israelitas, nuestros padres, y los hiciste pasar a pie del mar rojo. Esta es la noche en que la columna de fuego esclareció las tinieblas del pecado. Esta es la noche que a todos los que creen en Cristo, por toda la tierra, los arranca de los vicios del mundo y de la oscuridad del pecado. Los restituye a la gracia y los agrega a los santos. Esta es la noche en que rompe las cadenas de la muerte, Cristo asciende victorioso del abismo. ¿De qué nos serviría haber nacido si no hubiéramos sido rescatados? ¡Qué asombroso beneficio de tu amor por nosotros! ¡Qué incomparable ternura y caridad para rescatar al esclavo y entregaste a mí! Necesario fue el pecado de Adán, que ha sido borrado por la muerte de Cristo. Feliz culpa que mereció cada redentor. ¡Qué noche tan dichosa! Solo ella conoció el momento en que Cristo resucitó del abismo. Esta es la noche de la que estaba escrito. Será la noche clara como el día, la noche iluminada por mi voz. Y así esta noche santa ahuyenta los pecados, lava las culpas, devuelve la inocencia a los caídos, la alegría a los tristes, expulsa el odio, trae la concordia, doblea a los potentes. En esta noche de gracia, acepta Padre Santo el sacrificio vespertino de alabanza que la Iglesia te ofrece en la solemne ofrenda de este sirio, obra de las abejas. Sabemos ya lo que anuncia esta columna de fuego, que arde en llama viva para la gloria de Dios. Y aunque atribuye su luz, no mengua a repartirla, porque se alimenta de cera fundida, que elaboró la abeja de fungo, para hacer esta lámpara preciosa. ¡Qué noche tan dichosa en que el cielo se une con la tierra, lo humano y lo divino! Riega los montes y saca la tierra de los pueblos. Haz brotar hierba para los mercaderes y pasto para los que sirven al otro. ¡Qué numerosas son tus obras! Y todas las hiciste con costillas. La tierra ¡Banco! Bendice al Señor, alma mía. Como el tuyo. Mi vida está en vano. Tengo que no me ofrezcas, agradécelo. Porque tu tirrey me dice: échalo a ir a carnitas asadas. El día se va a comer carne a mediodía. Carnitas asadas.
por la sangre que había derramado en el país y por haberlo propagado con sus idolatrías. Los dispersé por todas las naciones y anduvieron errantes por todas las tierras. Los juzgué según sus conductas, según sus acciones los sentencié. Y en las naciones a las que se fueron, desacreditaron mi santo nombre, haciendo que ellos se dijeran: este es el pueblo del Señor y ha tenido que salir de su tierra. Pero mi santo nombre de la casa de Israel, por favor de las naciones a donde llegó, que es fortalecido. Por eso, dile a la casa de Israel: esto dice el Señor, no lo hago por ustedes, casa de Israel. Yo mismo mostraré la santidad de mi nombre excelso, que ustedes profanaron entre las naciones. Entonces ellos reconocerán que yo soy el Señor cuando en medio de ustedes les haga ver mi santidad. Los sacaré a ustedes de entre las naciones, les daré un corazón nuevo y les imponeré un espíritu nuevo. Arrancaré de ustedes un corazón de piedra y les daré un corazón de carne. Les imponeré mi espíritu y los haré vivir según mis preceptos y guardar y cumplir mis mandamientos. Habitarán en la tierra que di a sus padres. Ustedes serán mi pueblo y yo seré su Dios. Palabra de Dios. Estoy sediento de Dios, que da la vida. Como el venado busca el agua de los ríos, así cansada mi alma te busca a ti, Dios mío. Estoy sediento de Dios, que da la vida. Del Dios que da la vida está mi ser sediento. ¿Cuándo será posible ver de nuevo su templo? Estoy sediento de Dios, que da la vida. Recuerdo cuando íbamos a casa del Señor cantando jubilosos alabanzas a Dios. Estoy sediento de Dios, que da la vida. Envíame, Señor, tu luz y tu verdad, que ella se convierta en mi guía y hasta tu monte santo me conduzcan allí donde tú habitas. Estoy sediento de Dios, que da la vida. Al altar del Señor me acercaré, a Dios que es mi alegría, y a mi Dios el Señor le daré gracias al compás de la cítara. Estoy sediento de Dios, que da la vida. Oremos. Señor Dios nuestro, que con las enseñanzas del Antiguo y del Nuevo Testamento nos has preparado a celebrar el misterio de la Pascua, haz que comprendamos tu amor para que los dones que hoy recibimos confirmen en nosotros la esperanza de los bienes futuros. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Dios nuestro, que haces resplandecer esta noche santa con la gloria del Señor resucitado, habita en tu iglesia el Espíritu filial para que, renovados en cuerpo y alma, nos entreguemos plenamente a tu servicio. Por nuestro Señor Jesucristo. Amén. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los Romanos. Hermanos, todos los que hemos sido incorporados a Jesús por medio del bautismo, hemos sido incorporados a su muerte. En efecto, por el bautismo fuimos sepultados con él en su muerte, para que así, como Cristo resucitado de entre los muertos, por la gloria del Padre, así también nosotros lleguemos a la vida nueva. Porque si hemos estado íntimamente
es ahora la piedra angular. Esto es obra de la mano del Señor, es un milagro patente.
Thank you.
lo harían, güey. ¿Quién lo harían, güey? ¿No lo viste?